Тахана чиллан беттан шолгӀа де а ду, 2025-гӀа шо а ду. ТӀаккха иштта хаза хӀоьттина хенан хӀоттам бу. Ша бӀаьсте йолуш санна, хьал ду-кх вай Ӏаламехь. Дера ду. Иштта меттехь охьадогӀуш хӀара. Элстинчой аьхка ду. ХӀокху тогӀе чу а воьссина дӀагатухуш. ХӀокху метте жимма сецца Ӏаш. Со а ву-кх хӀокху хине дӀагатухуш. Хьал иштта ду-кх Даймахкахь.